podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rugby Cymru. Helo, siamai a croeso i'r raglen newydd o podcast Rugby Cymru. Fi, Iestyn Thomas, a mae Carwyn Evans dy fi fel yr arfer. Os chi ddim wedi clywed, mae Carwyn Harris wedi gadael ni. Os chi moyn clywed mwy, gwrandewch ar diwedd y raglen diwetha, herwydd mae Carwyn dy resymau eitha dda i meddwl i adael ni. So mae fe jyst dwy ni ar y foment. Wrth gwrs, os chi'n nabod rhywun sydd yn siarad Cymraeg, neu sy'n nabod rhywun yn y maes sy'n mwynhau gwneud podlediadau, wel, rhowch siwt i ni ar y cyfryngau cymdeithasol a pethau fel yna i roi wybod yn ni, a falle, bydd ni'n gallu rhoi chi cyfle i ymuno dyn ni ar y pod. Ond Carwyn, sut mae pethau? Odi, da iawn, diolch. Odi, mae'n braf bod nôl. Falle ddim mor hapus a byddwn ni'n gobeithio byddwn ni'n trafod yn dilyn y gêm agoriadol yn cyfres yr Hydref, ond yn sicr fel sydd wedi bod ar Rugby Cymru yn ddiweddar, mae yna digon o bethau chi drafod unwaith eto. Dwi byth yn dawel ym myd Rugby Cymru. Ti'n o reit? Ie, wel, gyda fi, o'n i lawr yna yn Stadium Principality, yn y press box, o'n i'n dweud, a oedd hi'n diddorol i gwylio, wrth gwrs y ddwy tîm na, ond i gychwyn, ni'n mynd i sôn amdano ymddeiliad Deg Colled cyn ail reng Cymru, llawer o gapiau, fi wedi dros 60 o gapiau fi'n meddwl tua'r diwedd, a cynt o'r sgarles hefyd. Carwyn, dyn ni'n dechrau dy ti, beth yw'r atgofion ti o Deg Colled? Fi'n credu oedd e'n cynnig rhywbeth gwahanol yn yr ail reng. Oedd y real workhorse na ti eisiau yn yr engine room, fel maen nhw'n gweud, oedd e'n neud y gwaith caled, a sa'n modd, oedd rhywbeth yn biti fe, bod e'n edrych fel dyn caled cas gyda'r barf na, popeth, oedd e'n gymeriad hoffus iawn. Fi'n cofio bod mas yn Paris pan girodd Scarlett Racing Metro, neu Racing 92 fel nhw nawr, ynddo fe, a pawb yn rhoi cwtch i Deg Colled, oedd e jyst mor hapus bod y cefnogwyr dafer y cab, oedd y wir yn rhyw fath o gentle giant, a fi'n credu mae'r Scarlett a Cymru felly'n colli rhywun fel fe nawr mewn ffordd, fel y chwaraewr na sy'n ddim yn serenu, so fe'n mynd i fod yn ser yn y gêm, achos dwi ddim yn gwneud y radd yma tas, ond mae'n gwneud y gwaith caled so ti'n gweld, a'r gwaith pwysig na falle sydd angen yn yn yr ail reng, i sicrhau bod yr olwyr yn gallu cael pêl cyflym, ond gyrfa gwych fi'n gwybod dath e mewn i'r mix Cymru, felly bach yn hwyrach na beth o pawb yn disgwyl bydde fe'n neud, neu bydde fe ddim wedi gwneud mor dda falle, ond yn sicr chwaraewr ni wedi golli, ond chwaraewr fi'n credu fi'n teimlo'n falch bod wedi gweld yn chwarae. Ie, odi, a fel na ti sôn, un o'r chwaraewyr na falle oedd ddim yn y spotlight fel chwaraewyr arall yn ystod yr adeg ni, yn wedig pryd nath Scarlett dod yn mwy o ennill gêmau, a wrth gwrs ennill y Pro 12 fe oedd nôl yn 2017, a wrth gwrs mae'r sôn ar-lein dros y flynyddoedd diwetha, mae Scarlett na Cymru wedi wneud newid i fo a rhoi rhywun arall mewn sydd chwaraewyr yn eitha tebyg i Deg Colled. Ti'n gwybod yna'n wir? O, dwi'n credu falle, yn wedi gwybod falle Scarlett, mae Alex Craig wedi dod mewn yn y tymor diwetha a'n llenwi'r bwlwch na chydig. Fi'n credu bod y chwaraewyr gyda Cymru, Chris Jones yn un, fi'n credu bod o bosib yn mynd i fod y fath na chwaraewr, ond yn amlwg dwi'n wedi cael y cyfleoedd eto. Ond yn sicr, fe David Jenkins hefyd, fi'n credu bod y ddoi nhw'n gallu cynnig y brwt na sy'n eisiau nhw yn yr ail reng, ond amser a ddengys, fi'n credu ar hyn o bryd mae Gatland yn hapus felly gyda Rowlands, Adam Beard, a bod nhw yn gorfforol, so mae rhywbeth yw'r natur na felly ddim yn nhw sy'n eisiau nhw ti jyst i wneud bod ti'n barod i orwer o'ch rong, felly bod ti'n barod i roi penalty bant mwyn yr afi'r gwrthwynebu'r lawr. Ie, a ni'n mynd i sôn amdano'r gêm Cymru mewn moment, a wel, ti sôn amdano'r ail, y ddwy'n yn yr ail reng, oedd y llinell di mynd 100%, oedd un o'r
positives dy Cymru ar y penwythnos, ond wrth gwrs colled o 24.19. Cychwyn really positif i Cymru rhwng y cais gynnar yna gan ble Murray ar ei gêm gynta, a wedyn cais cosp hefyd, a disgyblaeth Fiji yn mynd yn eitha wath o Cerdyn Felyn, wedyn y Cerdyn dy Rhandrandra tro cynta yn y Hydref, oedd Cerdyn Felyn wedi mynd lan i Cerdyn Coch, a ni wedi gweld yr effaith na o'r Cerdyn 20 munud, y Cerdyn Coch sydd wedi cael ei trialu o'r gwmpas y byd. So beth y ti wedi wneud o'r gêm, Carwyn? Fi'n credu, y prif beth i fi oedd bod ni wedi cael, yn dactegol, bod ni wedi cael y gêm yn wrong. Fel o ti'n sôn, ddim colli un taflu mewn i'r linell, o Dewi Lake ar dan am y 46 munud neu beth oedd ar y ca. Na fi'n gwybod, o beth dwi'n gallu gweld, o ddim anaf dy fe, o ddim unrhyw fath o broblem dy fe, a mae'n newid tactegol oedd hwnna, ond fydd y gwyddoedd yn rhy gyflym. Yn amlwg, pan enwodd Gatland y garfan a mynd â 6-2 ar y fainc, oedd yn mynd disgwyl Mason Grady i gael anaf mor gynnar, a fi'n credu unwaith, a fi'n gwybod mae'r iw esgusodio, mae'r chwaraewr wrong ath ar y ca, sori, mae hwn yn gêm proffesiynol. Ti ddim yn, diw'r chwaraewr anghywir ddim yn mynd ar y ca, mae nhw wedi ymarfer am bopeth bod y chwaraewr hyn yn cael ei anafu, dyma beth sy'n digwydd, bod y chwaraewr hyn yn cael ei anafu. Felly dwi'n mynd prynu mi'r nonsens na. Fi jyst yn credu bod bach o panic di bod, a bod nhw ddim yn barod felly rhoi gymaint hynny hynny o amser i Ellis Bevan ar y car yngwladol, a fe gostodd fi'n credu mae lot o beth chdi costi'r gêm i ni, ond fi jyst yn credu am rywun am flynyddoedd fel Gatland oedd mor tactically astute i gael e mor anghywir yn erbyn Fiji. Mae hwnna'n achosi gymaint o bryder i fi, a mae jyst yr esgusodion sydd wedi dod ar ôl y gêm jyst yn, os ydyn nhw'n meddwl bod ni'n dwp yn gwylio rygbi yng Nghymru neu beth, ond mae jyst fel, jyst admitwch bod chi wedi cael yn wrong, bydde fwy o barch dy pobl i chi, bydde llai o bobl yn galw mi swyddi nhw, so nhw'n jyst yn mas o gweud, sori, gyda ni hwnna'n wrong, newn ni ddim o fe to. Ie, as well, y fod mewn i gweld beth o Gatland wedi dweud ar ôl y gêm yn un diddorol dros ben, herwydd oedd wedi dweud amdano'r newid na o roi, oedd Ellis Bevan, oedd fod i mynd ar, ond wrth gwrs hwnna ddim wedi digwydd. Oedd giff wedi mynd rownd ar y cyfryngau cymdeithasol, o Costello taflu dwylo fe yn yr awyr pryd nath dod mlaen. So, mae fe'n diddorol i gweld fel oedd Gatland di dod mas y fe, yn fy marn ni, fi credu oedd wedi dod mas fe'n anghywir, fi credu mae wedi rhoi bach mwy o bai ar Costello, a fi credu wedi sôn ar pod ma, falle podleidiau eraill, mae Sam Costello ddim llawer o hyder ar y foment, a oedd wedi mynd mewn i'r safle rhif deg na tu'r diwedd y gêm, a oedd Cymru wedi sgori'r cais na gan Bevan, oedd falle rhyw 40 munud ar asgell, felly ddim wedi helpu, a wedig beth oedd Gatland wedi dweud ar ôl y gêm, bydde'n, Oedden, a fi'n credu broblem sydd ni yng Nghymru yw, bydd ei habit o feio chreuwyr. Ni wedi gweld y tro ar tro. Rhys Priestland yn scapegoat, Alex Cuthbert yn scapegoat. Mae nawr yn tro mae Sam Costello yw'r un sydd yn y firing line. A'r gwir amdani yw, mae'r chwaraewr nawr sy'n mynd i droi cefnau ar Gymru a mynd i chwarae'n Lloegr neu'n Ffrainc, achos pam dylsen nhw'n rhoi unen trwy'r gymaint o biws am nhw'n derbyn, pam realistically, fi'n siŵr sut ti'n gofyn i Sam Costello, bydde fe wedi bod yn hapus i gael y mis nesaf bant, i adeiladu ar ei hyder gyda'r Scarlett, a wedyn felly brwydro am lle yn y garfan ar gyfer y 6 gwlad. Dim fe sy'n dewis rhoi'n yn y garfan, dim fe sy'n dewis rhoi'n yn y 23. Mae hwnna'n dod o'r hyfforddwyr. Os nad nhw'n gallu rheoli'r chwaraewyr yma a edrych ar ôl nhw'n feddyliol, wel, dim pwynt nhw lefen pan bydd y chwaraewyr mae'n gadael Cymru. A mae'n drist i weld, achos hyder yw un o'r prif bethau sydd eisiau'r maswr ar unrhyw lefel. Os wyt ti'n chwarae fel rhif 10 a wyt ti'n llawn hyder, ti'n chwaraewr peryglus. Unwaith mae'r hyder na'n mynd a ti'n dechrau cwestiynu dy hunan, mae problemau da ti a mae problemau da'r tîm. A fi'n credu na beth ni'n gweld y Costello nawr yw mae diffyg hyder na, a mae gêm yn cael ei effeithio. Fi'n falch bod wedi rhoi'r bas am y gais na i Ellis Bevan. Mae'n dangos bod e ddim
yn completely shattered. Ma dal rhywbeth na, ond mae rhaid i ddysgu edrych ar ôl y chwaraewyr yma, achos gyrfaodd ifanc, 23 oed yw Sam Costello, a peth oedd ti moyn yw bod yn penderfynu na fi gael digon fi mynd. Ie, ond ie, wrth gwrs, mae yn wedi naw dra 10 o rygbi Cymru, mae llwyth o chwaraewyr ys mewn trafodiadau i mynd i clwb eraill, mae Costello un nhw, un esiampl, mae Adam Beard un arall, mae tîm oedd yn Ffrainc yn edrych amdano fe, a os chi'n edrych ar y cyfryngau, mae rai yn falle yn rhoi ei o elfen tactegol mwyn i fe, ond mae bron tua hanner yn nhw yn just mynd mewn at y chwaraewyr, dyna beth ni ddim moyn gweld ar unrhyw adeg i unrhyw un, fe bynnag be maen nhw'n chwarae i. So, mae fe'n un anodd mae'n anodd i'r chwaraewyr, sut maen nhw yn bloco mas yr outside noise, fel maen nhw'n dweud. Mae fe'n hawdd i dweud, jyst dim edrych arno fe, Yeah. ond bydd chwaraewyr yn edrych arno fe. So, mae fe'n un anodd i deall sut bydd chwaraewyr yn gallu newid na i falle troi y bant i osgoi hwnna'n digwydd mwy aml. Ond ie, a fi'n credu beth sy'n anodd, yn wedig dar fel y genhedlaeth hyn, yw maen nhw wedi tyfu lan gyda social media. Mae fe'n rhan o'i fel, ers bod nhw'n ifanc, mae wedi bod yn rhan o'i bywyd yn. So fi'n credu mae'n anoddach nawr i chwaraewyr beidio edrych ar yna, felly chwaraewyr yn oedran ni, felly o'n nhw'n ni ar ddegau pan ddath social media yn beth, yn dyfe, ond nawr, mae fe'n bob man. Fi'n gobeithio bod da nhw gefnogaeth da o'i gwmpas nhw'n teulu a ffrindiau nhw a jyst yn gweithio nhw, ti'n gwybod mae ddaw, ti anwybydda hwnna i gyd, achos ni di gweld ti'n neud e, ti di gweld i yn neud e, mae fe just yn, mae'n anodd, a fi'n credu, yn wedi pan ti'n fel dath newyddion, sori, fi ddim yn cofio enw fe, ond mewnwr y gweilch, yn Harry gweud na Morgan. Harry Morgan, na fydd yn dod nôl i'r rygbi ar ôl cyfnod i ffwrdd, rygbi proffesiynol, sori, ar ôl cyfnod i ffwrdd gyda um, dim salwch iechyd meddwl. I fi, mae hwnna'n gweud y cwbl. Mae hwnna'n gweud y cwbl. So, os ych chwaraewr yn dod mas y cyfaddau na, fi'n credu mae angen i ni gymaint fwy i edrych ar ôl yn chwaraewyr ni, neu mwy fydd yn dilyn y siampl Harry Morgan o chwarae teg iddo fe, am fod yn ddigon dewr i gyfaddau, fi'n mynd gallu neud e. Fi'n credu mae hwnna'n anoddach na just cario ymlaen, ffordd y teg i cario ymlaen. Ie, odi, fe nath i sôn pob dymuniadau i Harry Morgan, herwydd mae fe'n peth anodd i dod mas a dweud beth oedd e wedi dweud wedi tua blwyddyn yn ôl nawr. Pob dymuniadau iddo fe. A wrth gwrs, oedd Cymru a Fiji felly ddim, just cyn symud ymlaen, jyst mae'n rhoi clod i Cilyn Mynt, herwydd Och, oedd e'n wych ar y penwythnos, a y tro cyntaf ni wedi gweld e yn fyw, a oedd e wir wedi sirenu dy'r tîm na, oedd pawb yn sôn amdano'r chwaraewyr felly ni gyd yn nabod, fel Tywysoba, fel Randrandra, fel Nais Seledw yn y canol, ond oedd y Mynt yn wych, a wrth gwrs ni wedi gweld hyn bryd nath Fiji ennill yn Twickenham, haf diwetha, a yn anffodus da fe annadd cyn cwpan y byd, so oedd e ddim wedi chwarae yn erbyn Cymru, ond i dod nôl o annaf a wedyn chwarae'n cyson i fi credu i Gymru, wedyn mynd mewn i gêm rhwng glanol eto, a syrenu mor dda yn Caerdydd. oedd yn anhygol. A fi'n credu, oedd y Fiji i gyd, oedd nhw digon o mynedd, oedd ddim rysian, pan eithon nhw lawr yn gynnar, oedd ddim panic na, a un o pan eithon nhw lawr 14 dyn, gyda'r cerdyn coch i gymuned, oedd nhw dal yn mynd trwy'r un strwythyr ar un patrymau a'n aros i amser. A fi'n credu, beth i ni'n gweld o Fiji nawr yw'r mantes o gael tîm yn chwarae fel yn Super Rugby. Achos bod gymaint o'r garfan yna yn chwarae gyda'i gilydd trwy'r tymor, maen nhw'n cyrraedd yr llwyfan rhyngwladol, a maen nhw mwy neu lai'r un tîm i we, heblaw un neu ddau newid. A wedyn, beth ti'n cael yw chwaraewr y Caleb Muntz, just yn dod mas am un, actually, fi'n mynd i'r rheoli'r gema. Hwn yw'n hyfle i roi'n marc i lawr i'r byd, a chwarae teg, nath e bryti fod curo Cymru o ben unan, oedd e mor dda, oedd e'n anhygol. Oedd e'n wych i wylio fyd fel fan o rygbi, oedd gweld Fiji'n chwarae fel an yn dipyn o ddilait. Wrth gwrs, mae Fiji'n chwarae Sbaen yn y penwythnos, sy'n mynd i fod yn un diddorol dros ben, ond oedd yna ddim yr unig gêm rygbi yng Nghymru ar y penwythnos, oedd gêm
development, fi'n gofio'r gair yn Cymraeg yn barod, ond rhwng y dreigiau a Scarlett lawr yn Rodney Pryd, a, wel, llwyth o geisiau. Fi gallu dweud hwnna, yn ffodus fi ddim siŵr os oedd unrhyw uchafbwyntiau di mynd mas ar y cyfryngau, oherwydd fi wedi bod eitha prysur dros y dyddiau diwetha, ond y llwyth o geisiau, yn anffodus i cefnogwyr Scarlett, oedd llawer yn nhw wedi mynd i'r dreigiau. So, mae fe'n un anodd i falle edrych mewn yn gyfan gwbl, ond mae fe'n dda i weld gêm yma'n digwydd dechreuwyr ifanc yn camu lan i cael i chwarae ar platfform yn lle ymarfer bron pob wythnos. O, yn sicr, a fi'n credu beth oedd y dreigiau felly yn well na'r sgalert, oedd eithon nhw gyfuno profiad a chwaraewyr ifanc a trial cael y blend yn iawn er mwyn rhoi'r cyfle gorau i bawb, fel oedd, fi'n credu bod, o'n i'n gweld bod, dim eisiau name dropo fe ni swydd newy'n barod, bod Carwyn di bod yn cyfweld a Lloyd Lewis, Lewis Lloyd, sorry, dim Lloyd Lewis, Lewis Lloyd, ar ôl iddo fe sgol o hat-trick. A beth oedd yn dda i weld, oedd yn cyfadde fel, mae fe'n 9 ar 20, 8 ar 20, 9 ar 20 oed nawr, a faint mor delighted oedd e, oedd yn cael chwarae'r dreigiau. A fi'n credu mae hwnna'n dangos fel pwysigrwydd y rhanbarthau, a faint mae fe dal yn olygu i'r chwaraewyr ma, pan maen nhw'n cynrychioli rhanbarth, fi'n gwybod lot o sôn am beth a di'r rhanbarthau wedi gweithio ac ati, ond os nad i cyfweliad fel yna'n rhoi gwyn ar eich gwyneb chi ar ôl gweld rhywun yn delighted bod i deulu fel awr yn watcho. Mewn gêm, a fe datblygu development, ewn ni gyda, ewn ni datblygu am nawr, ond bod e fel, just bod gêm fel yna yn rhoi gymaint o fel boddhad iddo fe. Fi'n credu mae hwnna'n ffantastig. A mae hefyd yn, oeddi mae ymarfer yn bwysig, ond does dim gwell ymarfer na gêm gystadleuol. A fi'n credu, 11 cais i'r dreigiau, so falle bod eisiau nhw edrych ar fwy o'r chwyr ma i chwarae bob penwythnos os nhw'n gallu rhoi gwneud bwyntio ymlaen, a bod nhw'n lli sgorio gwneud o geisiau. Ond yn sicr, good run out i bawb ond yn wedi chwaraewyr y dreigiau. Ie, o di, a pryd chi'n sgorio trwy gymaint o geisiau, falle mae rai tîm oedd falle yn mewn gêm proffesiynol, falle oedi ar ôl rhyw nifer o geisiau, ond wel, ar ôl sôn, nhw wedi just cario ymlaen a sgori, a mae dim byd yn erbyn y Scarlett, ond y tîm ifanc dros ben dyn nhw, fi'n meddwl o'n i wedi gweld, wel, un o ffrindiau fi, Rodri Lewis, di sgori yn y hanner cynta. So yn eitha dda i weld i fe, herwydd mae fe wedi cael cwpl o anafiadau dros y fynyddoedd diwetha, a nawr mae fe gwrs di newid clwb, a mae fe'n dechrau ffres eto. So, bydd yn droed i gweld sut faint o chwaraewyr Scarlett yna, felly mynd mewn mae'r SRC o ryw ffordd dros y bloc nesaf o gemau. Odi, a fi'n credu na beth ti'n moyn nawr, ynddo fe, yw mae'r SRC wedi cael ei greu er mwyn fod y bont yna rhwng academy a'r gêm broffesiynol i'r rhanbarthau. Wedyn, mae gemau fel un yn gyfle gwych, mae'n siop ffenest i'r chwaraewyr ma, gael dangos i sgiliau. A fi'n gyffroes i weld ble mae'r rhodri yn mynd a'i arfer fers. Fi'n credu mae wedi cael cwbl o fynydde anodd, wedi dod lawr i'r gorllewin am dechreuad newydd, a na, mae eisiau fel fod ar y ca nawr, ond does dim llwyth falle o mewnwyr gwych dyn ni yn dod trwyddo. Wedyn, os dati gyfle i chwarae rhywun fel Rodri yn yr SRC, mae'n ei achub ar y cyfle ni, achos da'r carfannau rhanbarthau yn y llai, y fwy o anafiadau ni'n cael, mae'r Scarlett sydd yn hyn, dim ond lwcus anafiadau, ond bod cwpl o anafiadau arall yn dod yn y Cris Sif naw na, bydd yn denau iawn, a felly bydd wedyn, bydd eisiau galw rhywun fel Rodri lan, wedyn gobeithio fydd yna gyfle iddo fe chwarae'n fwy reolaidd nawr. Ie, fi credu o'n i siarad y fe cwpl o thnosau no, fi credu dros y cwpl o'r gêm mae'n mynd i fod fel travelling reserve, mae fe'n, ddim bod na marchnad sydd oedd yn mynd, ond felly ddim y dyfnder yna oedd y Scarlett felly wedi cael cwpl o fynyddoedd yn ôl, dy Hardy, dy Black, Gareth Davies hefyd. Felly os bydd un neu ddwy anaf, mae cyfle dy fe wedyn i mynd mewn i gweld sut mae fe fel ar y lefel proffesiynol. Bydd un drol i gweld fi'n meddwl dros yr wythnosau nesaf. A wrth gwrs, penwythnos yma, mae dreigiau nôl mewn gêm. Mae newid un nhw o dreigiau development i dreigiau A, fi ddim siŵr pam, ond maen nhw... Safio ar y rinc. Felly, ond maen nhw'n trefili lawr i Saint Helen i chwarae
tîm gwych a wel, y tîm gwych di cael ei, wel, ddwy tîm di cael ei cyhoeddi pnawn yma, a mae tîm gwych dy cwpl o enwau, felly mydd cwpl o bobl yn nabod i gymharu a felly chrywyr ifanc, so mae 'da ti rhywun fel Will Griffiths wedi dod nôl o anaf hir dymor. Oedd wedi dod nôl i chwarae ar dechrau tymor diwetha o anaf hir dymor. Wedyn ar ôl tua 50 munud mas yn gol wedi cael anaf arall. Ond nawr mae fe'n nôl. So mae fe'n capten i'r gwych ar y penthnos a mae 'da ti rhywun fel James Fender a Rhys Henry nôl yn y carfan. Of gwrs, dwy chwaraewyr sydd oedd wedi chwarae gymaint dros y flwyddyn diwetha. A so mae dreigyd felly mwy o brofiad o tîm o'n i wedi gweld wythnos cyn. Fi credu mae Harry Wilson yn y canol, canolwr o Awstralia. So byddai'n gyn rôl i gweld a hefyd yr gwych. Mae dwy chwaraewyr o'r SRC wedi dod lan. So Ben Bennell a Ryan Wilkins. Y ddwy nhw wedi chwarae i pen y bont dros y tymor yma. Tymor diwetha nhw wedi pont y pryd i fod yn onest. A fi wedi cyfweld yn nhw cwbl o weithiau. Ond na, maen nhw dy camu lan o'r gêm SRC i gêm, wel, rhanbarthol. Sôn am Ponti, sori, fi'n tangent fan hyn. O'n i'n gweld bod ti lawr yn Merthyr dydd Sadwrn, oedd yn edrych nhw hwnna'n ti'n mynd nhw'n glasur fyd. Ddim digon o bwyntiau yn gêm agos hefyd. Ie, oedd, pob clod i Merthyr i fod yn onest, oedd rhyw 40 munud un ochr o'r ddwy hanner, oedd Merthyr di dominyddu o ryw ffordd, oedd llawer o camgymeriad dy Ponti. Nhw wedi dechrau dda, nhw wedi gorffen dda. Oedd jyst yr elfen yn y canol, o felly ddim wedi gweithio. So, fi'n siŵr, felly, a lawrwm felly ddim yn swno lawr yr Heo Sardis eto, ond so mae dim ond un colled, ond oedd e'n gêm eitha ddrol i gweld e, ond wrth gwrs maen nhw'n chwarae brec yn yr wythnos, so Dale McIntosh yn y ffordd i nhw, so Wrth gwrs. un ddrol i gweld. Ie, bydd, wrth gwrs, ie. Yn Heo Sardis, neu lan yn Brecon? Odi, mae fe nôl yn Mae'r Heo chief Sardis. nôl yn House of Pain. Ie, odi, so felly mi'n just cuddio lan ar top y stand, just in case mae rhywbeth yn digwydd. Fi'n siŵr bydd yn iawn. Wrth gwrs, wedyn Cymru di cyhoeddi tîm yn gynt wrthos ma, na wrthos diwetha. Cytuno gyda'r newidiadau? Mae'n wastad yn un anodd pryd mae newidiadau'n dod mewn, wrth gwrs. Yr un fawr yw Thomas Williams, mas dy ryw anaf, a fi'n credu mae fe bach o dawt yr gêm d'Africa yr wythnos wedyn, so mae fe'n mynd nôl i Ellis Bevan a mae Roger Williams cael lle ar y fainc oherwydd mae'r 6-2 di cael ei scrapo ar gyfer y penwythnos yma. Fi'n credu oedd wedi chwarae ar y fainc i dechrau wythnos diwetha, rhywun fel Jack Morgan yn felly yn dod mewn, fi'n credu oedd yna'n eitha tebyg i digwydd. Mae fe'n diddorol i gweld Plumtree felly mynd mas o'r carfan yn gyfan. Ni'n meddwl oedd wedi cael gêm dda, ond oedd wedi colli tackle i months cyn oedd wedi mynd trwyddo sgori, so felly mae Gatland di edrych arno hwnna, felly fi'n credu wedi methu mwy tackle na pawb ar ôl ni wedi gweld ar rugby pass. So felly mae fe just yn dweud os mae just edrych ar y gymau. So mae fe dal yn ifanc a mae fe ddim wedi cael llawer o rugby i gymharu a felly chrywyr ifanc arall dy'r tîm. So felly mae fe'n just cyfle i fe mynd mas a just gweithio ar pethau sydd angen gweithio a felly dod nôl mewn wedyn. So fi credu ddau yn yr engol yn ffain a mae fe'n diddorol i gweld sut bydd Tom Rogers yn mynd hefyd ar yr asgell. Fi credu cwbl yn felly dweud rhywun fel Rio Dau yn dod mewn, oedd e wedi perform yn dda yn y haf, ond felly ddim y dechrau da mae fe wedi cael yn ei wasi, felly di colli e mas, a fi credu mae Rogers i dechrau yn dda hefyd yn y cyngred. So, fi credu mae'n just cytuno dy'r penderfyniadau mae Gatland wedi gwneud. Odi, fi'n credu, da ni wedi licio gweld fwy, ond fi'n credu, gan bod ni wedi colli Fiji, mae fe'n ei gwaith Gatland gymryd anoddach, achos oedd rhaid iddo fe ennill un, o'n i'n meddwl bod eisiau ennill doi yn yr hydre, ond mae hwnna'n anebygol yn ei giro di Africa, a wedyn mae gêm Awstralia oedd gymryd pwysicach. Fi wedi syni bach, achos fel arfer, ni'n gweld Gatland yn hoffi un asgellwr bach cyflym a un falle, fwy o faint fel Mason Grady. So,
o'n i wedi meddwl falle, a bydde wedi symud Max Llywelyn i'r asgell, a falle Rhys o pethau yn y canol, ond Tom Rogers yn cael y nod ar ôl, fel ti'n sôn, dechrau da i'r tymor. Falle bod wedi dechrau'n well yn Rio 2 ar y mela pan mae fe ar yr asgell. James Botham, wrth gwrs, yn mynd fod Chris sydd 6 to. Ti'n colli opsiwn yn y linell, falle, wrth cael gwared y Plumtree, ond fi'n credu bod angen ffreshen o'r pac lan bach, a fi'n credu falle byddwn ni wedi newid un o'r ddoi ail reng. Just tegwch i Chunza, really. Fi'n credu bod fe wedi heiddi, mae wedi wario ddigon da ar ddechrau tymor i heiddi dechrau gêm. Sa'n gwybod, oedd Will Rowlands yn dda pen wythnos diwetha, ond dyw e ddim y chwaraewr oedd e pan oedd yn chwarae bob wythnos i'r dreigiau. Fi'n credu yn amlwg nawr yn racing, mae fwy o garfan, mae fwy o opsiynau, dyw e ddim yn chwarae bob wythnos, o'n i'n gweld bach falle o'r rustiness na yn ei gêmau falle o ddim na pan oedd yn chwarae bob wythnos, ond Gatland sy'n cael ei dalu lot o arian i ddewis tîm, wedyn pwy ydw i angytuno, ond fi hefyd yn falch gweld e yn stico gyda rhai chwaraewyr falle nath digon wrth ystwytha i cadw lle yn y tîm, a wedyn mae hwnna'n lot o beth hefyd. Ie, oeddi, a cyfle i rhywun, wel, cyfle i Rodri Williams yn gynta, so cap cynta yn dros degawd, fi'n meddwl, Ie. a profiad i rhywun felly ar y ffordd gwahanol i rhywun fel Eddie James yn y canol, felly oedd hi ar y fainc tua'r diwedd y gêm, so oedd hi felly bach mwy cyffroes i felly cyfnogwyr sgarles i gweld James mewn y carfan Cymru? Odi, yn sicr, fi'n credu mae wedi chwarae mor dda dechrau lenni, diwedd y mor dda fyd, oedd ei hyder yn tyfu, a fi'n credu, beth sy'n wahanol gyda Eddie James, felly i lot o gynolwyr o'i faint yw mae 'da fe dwylo da hefyd. Dyw e ddim jyst yn one-trick pony battering ram, os rhywbeth, felly hwnna sy'n eisiau fe ddatblygu yn ei gêm yn awr, bod e'n gallu defnyddio i faint a'i bwerau. Ond, odi, byddwn ni licio falle gweld os yw ans, wel, fi'n gwybod mae Costa ar y fainc, so ti'n mynd i weld Ben Thomas yn y Cris 10 penwythnos ma to, ond byddwn eitha licio gweld sy'n mae Thomas a Eddie James yn mynd gyda'i gilydd, just fel partneriaid, achos fi'n credu gallai hwnna fo'n beryglus. Ond na, fi'n credu wedi heiddi i le yn y garfan, a fi'n falch gweld Gatland falle, yn siglo pethau chlan, yn wedig ar ôl colled, ond hefyd bod yn barod felly weld nath y 6-2 ddim gweithio ewn ni nôl i beth ni'n wedi arfer gyda, beth ni'n gyfarwydd gyda, a wedyn adeiladio hwn to. Ond fi'n credu mae'n gêm enfawr i'r garfan, ond hefyd i'r tîm y fforddi. Fi'n credu mae angen buddigoliaeth yn nhw, jyst er mwyn achub y flwyddyn, really, achos o'n i byth yn meddwl dan Warren Gatland bydde Cymru mynd blwyddyn galend i'r gyfan heb ennill gêm, o fi'n gwybod bod ni wedi meddwl Queensland Reds, ond fi'n rili'n gweld hwnna fel gêm brawf, ac mae clwb i nhw yn dweud, ond na, mae'n cwbl o ffnos y caled i Gatland. Ie, wel, wrth gwrs, os chi ddim wedi gweld y gêm rhwng Lloegr a Awstralia ar y penwythnos, wel, mi'n rhoi chi eiliad neu ddwy i falle mynd ar YouTube i edrych ar eich afbwyntiau cyn dod nôl i'r pod yma, wrth gwrs. Ond ie, gêm hynod o gyffroes. O'n i wedi gwrando ar 10 munud ola ar 5 Live ar y ffôn wrth eistedd ar y tren i mynd nôl i Caerdydd. Ond ie, mae'n fod yn un diddorol i gweld sut bydd Awstralia yn adeiladu ar y fuddugoliaeth wythnos diwetha. Ond sicr, achos ar ôl 20 munud, o'n nhw 15-3 lawr. A o ti bron yn fod yn meddwl, faint o bwyntiau mae Lloegr yn sgori. Ond beth sy'n bryderus nawr yw bod Awstralia wedi rhoi 20 o bwyntiau ar Lloegr. Ac ar hyn o bryd, bod nhw'n stryglan hefyd, mae Lloegr yn well tîm na Cymru. Wedyn, fi'n gobeithio gallwn ni fod yn gystadleuol, gallwn ni aros yn y gêm a pwy awyr. Fi'n gwybod yn draddodiadol, ni'n colli'n hwyr i Awstralia, ond gobeithio gallwn ni droi hwnna o'n plaid ni, neu fydd hi'n brynhawn hir i bawb fi'n credu. Ie, os chi ddim wedi gweld y cais yna gan Jorgensen ar diwedd y gêm,
oedd pawb yn sôn amdano rhyw fath o gol adlam o fod mewn 2 pwynt lawr a oedd y cic osben nhw gan Benno Keith a wedyn mae just y ddwylo yna tu allan i'r amddiffyn Lloegr a wedyn mae Morganson mynd mewn yn y cornel cais gwych i orffen gêm a ennill gêm braw fel na. Mae fe yn eitha special. A wrth gwrs mae chwaraewyr dan Jerris yn nhw, o'n i'n meddwl oedd Joseph Saili yn y Chris 13. Mae fe mor bron yn ffricus o fel mae fe gallu mynd mlaen am restart ennill pêl mor hawdd i gymaru a falle chwaraewyr eraill ar y ca. A wedyn just y pŵer yna a'r profiad yna. So mae rhywun fel Angus Bell, falle chwaraewyr ifanc, os siwt gymaint o rygbi mewn iddo fo. Wedyn y profiad yna, dy James Slipper a fainc. Eitha tebyg ar y pen arall yn y sgrym, ydyn ni twp boi a wedyn rhywun fel Alan Ala tor ar y fainc. So mae profiad yna, mae chwaraewyr dal ifanc yna, a maen nhw wedi chwarae tipyn o rygbi hefyd. Odi, a na'r peth yn y fe, mae Awstralia'n dod draw ar ôl y Rugby Championship, a ma nhw mewn lle gwahanol iawn i tymor nhw, a mae jyst yn twmlo fel bod nhw wedi cael y balans yn iawn ar ôl cyfnod reit anodd gyda Eddie Jones wrth y lliw. Mae fel bod nhw'n dod mas o hwnna, a bron o fod yn mynd Project Reset, a dechrau to, a maen nhw nawr jyst yn elwa o'r mixture o chwaraewyr ifanc a profiad, a mae jyst, odi, fi bach yn gerfi genus o fatha le ma nhw yn eu cycle nhw nawr. Mae'n twmlo fel bod nhw yn adeiladu ar y speed iawn, yn y ffordd iawn hefyd. Ie, wel, ni'n cofio yn y haf, ni'n gweld y gêm na yn erbyn yr ariannau, o'n nhw wedi bydd nhw'r un wythnos, a wedyn yr wythnos arall, nhw wedi colli gan rhyw 60 pwynt, a then ail hanner wedi mynd yn go iawn i Awstralia, ond fi credu mae'r gêm na wythnos diwetha yn Stadiwm Alliance nawr, fel ni fod yn galw e, neu HQ os chi'n falle mynd y ffordd na, ond ie, fi credu y fuddugoliaeth na, fi credu bydd yn falle kickstart falle flwyddyn neu ddwy nesaf i tîm o dan rhywun fel mor profiadol o dyn fel Joe Smith. Mae siw gymaint o rygbi, mae fe'n gwybod dy Werddon, spel dy Zealand Newydd, nawr dy'r Australia. Mae ddyn rôl i gweld sut bydd hwnna'n digwydd dros y flwyddyn neu ddwy nesaf, os maen nhw'n gallu adeiladu momentum ar y diwedd y blwyddyn yma, a wedyn mynd mewn i tymor nesaf, blwyddyn nesaf, dy rhywbeth o dan nhw, ble o'n nhw ddim wedi cael ar dechrau'r blwyddyn yma. Ond wrth gwrs i Gymru, mae'n moyn ennill, a fi credu, wel, wrth gwrs, oedd falle rhyfel byd i dod mewn, ond fi credu y stegau oedd yn 1937 y tro la oedd Cymru di mynd blwyddyn o ddim ennill gêmau. Ond mae fe'n anodd i gymaru oherwydd dim ond 3 gêm y flwyddyn yna. So mae fe'n spel hir ble mae Cymru wedi mynd flwyddyn heb ennill y gêm. Odi, mae'n tipyn o record i golli fyd yn fe fel sawl o ffordd sy'n bod ers ni. Ond mae'n ddiddorol o dro Schmidt yn fe, mae fe'n hyfforddwr sydd winning DNA. Mae fe dim ond gwybod fel ei ennill mae fe. A pa mae rhywun ati fel la yn arwen tîm ifanc, brwdfrydig sy'n eisiau dysgu, mae fe'n neud chwarae rygbi gymaint haws. Ie, odi, a yn ola, jyst cyn i orffen, beth yw'r amcan am y penwythnos? A fi moyn gweud Cymru, ond fi rili'n stryglan gweld dim byd i blaw Awstralia o 7 pwynt gobeithio. Ie, o'n i'n meddwl rhywbeth fel yna, o'n i'n meddwl rhwng 8 i 10, o'n i'n meddwl, fi credu falle rhyw awr eitha agos, a wedyn bydd sgôr, falle ddim cais, ond falle sgôr yna sy'n just rhoi y gap yna rhwng y ddwy tîm fi'n meddwl, a just dal ati i Awstralia ennill, ond falle mwy agos na falle cwpl o bobl yn dweud, ond Australia gan 10 fi'n meddwl, just crepa nôl mlaen tuag at yr awr a wedyn just ennill y gêm. Ie, mae'n swnio fel, mae lot o bobl fi'n ceri'n gweld Awstralia mynd a jyst gobeithio bydd Cymru yn y gêm am gymaint o ti'n sôn fan fe bydd yn rhoi rhywfaint o beth i ni felly bod pethau yn gwella'n slow bach. Ie, wrth gwrs, a pob lwc i tîm Cymru ar y penwythnos, pob lwc i'r ddwy rhanbarth sydd yn chwarae yn y gêm na lawr yn Sain Helen ar Prynhawn Dydd Sadwrn. By'n diddorol i gweld sut bydd hwnna'n
digwydd a sut bydd yna'n gorffen. A wrth gwrs, dilynwch ni ar y cyfryngau cymdeithasol, mor bwysig dydyn yma. A os chi moyn ymuno ni, fel nath i dweud ar dechrau'r podlediad, mwyn croesawu chi dod ymlaen a siarad amdano rygbi Cymru dyn ni, herwydd bydd mwy o help, just fi a Carwyn ar y pod. Os ni'n gallu gael rhywun arall sy'n gallu dod mewn, bydd yna'n help go iawn. Dewch i muno, dyn ni. Dewch i muno. Come on. Chi'n gwybod chi'n moyn, chi'n gwrando arno ni nawr. Dewch i siarad gyda ni. So ni'n cnoi. Dyna'r neges o Carwyn a ni'n mynd i gorffen y pod fan hyn. Diolch yn fawr i chi gyd am gwylio neu gwrando. Wrth gwrs ni ar YouTube hefyd, yn ymwedig a Spotify a fi credu ni ar Apple fi ffili cofio. Credu bod ni, fi'n credu. So gobeithio ni'n dod yn ôl wythnos nesaf dy fuddugoliaeth i Cymru a gobeithio llawer i drafod y hefyd a wrth gwrs os chi moyn ymuno ni nawr chi gallu. So pob hwyl am y tro. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network.